Astagfirullahaladzim tuh. Tangki kebakaran. Innalillahi, astagfirullahaladzim, ya Tuhan, ya Allah, innalillahi, ya Allah, ya Karim. Astagfirullahaladzim. Astagfirullahaladzim tuh. Jangan lupa subscribe, share, komen, dan like ya.